Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size para makinesi yaptım. Onu göstermeye geldim. Şimdi projesini göstereceğim. Nasıl çalıştığını herkes merak ediyor. Şuradan şuraya basınca çalışıyor. Tuşunu ben icat ettim. Öyle diyeyim. Şu anlık hiçbir tuş yok. Ama şuradaki motoru ittirdiğiniz anda çalışır. Ve tutacakları da var. Bu sayede şu şekilde tutarak istediğiniz yere götürebilirsiniz. Siz bundan bir şey sivriltmeyi veya keskinleştirmeyi deneyin, başarılı olursunuz. Şimdi ben bunun projesini göstereceğim. Evet arkadaşlar, proje böyle. Malzemeler: tahta. Şöyle bir tane tahta lazım. 10 çarpı çivi. Şimdi de burada bir sürü çivi var. 10 tane yaptım. Bir tane şöyle küçük mıknatıs lazım. Birazcık büyük olacak. Az da ağır. Bir tane bant. Motor. Zımpara başlı. Şurada. 3 tane ip. 1, 2, 3 bunlar ip. Bir tane de pil. Ve kablo. Şimdi yapılışında da ben şu anda buradaki 10 tane çiviyi buraya saplıyorum. Böyle bir şekil görünüyor. Sonra buradaki 2 tane ipi buralara bağlıyorum. Sonra oradan aldığım pil, mıknatıs ve motoru, bir de başlık, zımpara başlığı ve bir tane de bant. Şimdi bunlardan da şuradan bir tane kabloyu şuraya bağlıyorum. Sonra buradan buraya, buradan da buraya değdiriyorum. Sonra buradan bir tane bant geçiriyorum. Sonra buradan da yaptığım bunu buraya koyuyorum. Bu şekilde görünüyor. Bu şekilde görünüyor. Ve şuraya da bir tane ip ekliyorum. Bitiyor. Ve görünüşü de yine bunlar aynı. Bakın. Evet arkadaşlar, projemizin sonuna geldik. Şimdi test. Tabii ki de motor 1,5 voltluk veya 3 voltluk ama pil de ona göre olması gerekiyor. Şimdi buradaki ipler sağlam olacak ki bir 500 gram falan taşıması gerek. Tabii ki de kör düğüm yaptım ben. Kör düğüm yaparsanız daha sağlam olur. Tabii ki de motorunuz birazcık bozuksa cızırtılı gelebilir sesi. O zaman yağlarız. Benimki çok da cızırtılı gelmiyor. Bu şekilde ses çıkarıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ben sizden son 2 isteğim var. Evet arkadaşlar. İsteğim bunlar. Tabii ki de gördüğünüz gibi şöyle göstersem de anlıyorsunuzdur. 1 milyon like ve 1 milyon abone. Evet arkadaşlar, sadece bu kadar şeyler yapmanız yeterli. Yorum yapmayı da unutmayın. Kanalı beğendiyseniz yorum yapın. Görüşürüz.